Selamat betemu enggau semua bala kita ba ruai Facebook pia mega enggau ruai YouTube ba Hope Media Sarawak. Puji ngagai Tuhan ke udah ngiring, ke udah nyaga semua kitai. Lalu baka ke sehari tu kitai deka begulai belajar ba ngenang ke pelajar keempat enggau dua iku panel ke dibai aku iya nya bisi Pastor Lawrence Banyi iya nya bekas Presiden Seventh Adventist Mission of Sarawak lalu ke nya mega enggau Pastor Andrew iya ke nyadi Field Secretary sereta mega Ministerial ungkup Seventh Adventist Mission of Sarawak. Lalu begulai enggau aku Pastor Chan ti nyadi moderator kitai baka ke sehari tu. Lalu pelajar kitai baka ke sehari tu iya nya Tuhan ninga sereta nyelamatka. Kena ngepunka program randau kitai begulai belajar, kitai ngasuh Pastor Lawrence Banyi awakka ngulu kitai dalam sampi pemuka. Okey, besampi dulu kitai. Terima kasih Tuhan Apai kami di menua serega. Iya ke udah meri kami pelajar, Iya ke udah meri kami jaku ke manah, Iya ke dipelajarka kami. Nyadi pagi tu sebedau kami muka jaku nuan dalam pelajar Sekula Sabat ke udah disediaka pagi tu, dulu kami minta iring Roh Kudus ngambika negu runding, negu mulut, ngambika semua jaku ke dipansutka kami Datai ari nuan lalu tau nyadika berekat ngagai kami lalu ngagai semua bala peninga. Iring kami dalam pelajar pagi tu Tuhan, kami besampi dalam nama Jesus Tuhan kami. Amin. Amin. Okay, terima kasih Pastor Lawrence laban udah ngulu kitai dalam sampi pemuka tadi. Nyadi dalam genteran ke dalam tajuk ke besai iya nya Tuhan ninga sereta nyelamatka. Ti kitai meda di dalam ayat dikingat ungkup pelajar keempat tu. Ngenangka orang ke lurus ngangauka Tuhan, lalu Tuhan ninga Iya ngelepaska sida ari semua penusah sida. Ti kitai meda sangkut tauka kait entara ayat dalam bup Masmur bagi 34 ayat 17 ke udah dibacha aku nya tadi enggau tajuk pelajar kitai. Reti nya Tuhan ninga sereta nyelamatka genap orang ke ngangau, genap orang ke Besampi ngagai Allah Taala. Lalu aku pechaya dalam pelajar kitai kali tu, tulung ulih panel kitai ke dua iku, Pastor Lawrence seduai Pastor Andrew deka jaup kitai nyerungkai sekeda tajuk iya nya dipeda kitai dia iya nya Tuhan nemu. Lalu kitai nemu Tuhan endang bisi dia, jamin pengibun ari Tuhan, Tuhan endur belindung dalam penusah, penyaga enggau pengelepas lalu saup ari Kaaba. Okay, nyadi ti kitai meda dalam Pelajar ba Hari Minggu ngenangka nuan nemu aku endang bisi dia. Lalu ayat ke ungkup Hari Minggu iya nya, O Tuhan, Nuan meresa lalu nemu aku, pia ku bup Masmur bagi 139 ayat kesatu. Siti tanya iya nya madahka, sekeda orang berasai takut lebuh sida iya berundingka Allah Taala nemu semua utai ke pasal pengidup sida. Kini pen pejalai nama pen pengawa ditemu Tuhan magang. Nyengkaum resia ke dilalai ba endur ke pemadu petang pen ditemu sida ya pastor. Nyadi enti baka nya ba runding nuan pastor laban ngenang ke pelajar kitai semua ti ditemu Tuhan magang. Enti baka nya nama kebuah tauka nama pengadang ke bisi dalam Injil eka ulih ngasuh kitai mereti ke agi reti Tuhan eka nemu semua utai berengkah ari kitai ada meh pia ku iya pastor. Ke nyadi Nama penemu nuan ba soalan tu pasal lebuh kitai bejuraika pelajar tu? Okey. Terima kasih Pastor Chan. Nyadi uhh pelajar tu iya ke ngasuh kitai ngingat ke Tuhan tu tadi ukai semina iya nemu semua pekara ke nyadi dalam pengidup kitai munyi ko uhh penulis Mazmur empu pin Agi dalam perut indai pin Tuhan udah nemu. Sebedau tulang kitai dijantil ke kenu ke Bup Kudus, Tuhan sigi udah dulu nemu kitai di dalam din. Nya alai uhh enti kitai meda dalam penyanggup baru ne iya ke madah ke Tuhan sigi nemu uhh pasal pengidup kitai Dini-dini pin kitai, kini-kini pin kitai, iya sigi bisi dia. Ya, reti nya nadai ulih endur kitai ngelarika diri ari Tuhan. uhh Laban semua pekara dalam pengidup kitai ditemu iya. Nyadi dalam tanya nya tadi ne, bisi orang tu berasai takut ataupun nangi. Laban ngingatka Tuhan nya nemu semua utai dalam pengidup. Nyentuk ke resia ke enda ditemu orang pin Tuhan nemu. Nyentuk ke madah utai ke dalam petang pen. Utai ke dalam petang dikereja kitai pin ditemu iya. Nadai utai dilalai ku iya. So jangka aku bisi dua iti utai patut nyadi lah dalam pengidup kitai hari nya deh. Kesatu kitai patut ingat enti Tuhan nemu semua utai dalam pengidup tua. Lebih agi pengawa tua iya ke enda betul ke enda manah. Nya jaku tadi dikereja tu dalam petang sema jaku ne reti nya utai deh lalai. Enti tua ingat ke Tuhan nemu semua utai nya tadi pelajar nombor satu nya patut ngasuh tua nangi lah. Ukai takut ke Tuhan tang nangi ke Tuhan nemu semua utai nya. Ari nya iya ulih nyadi ke pengering tua nyaup tua uhh nitih ke jalai chara pengidup ke lebih betul agi uhh ngambi ke tua nangi ngereja utai ke enda betul dalam pengidup tua. Ngambi ke tua tadi selalu ngereja utai ke betul dalam pengidup tua. Nya nya poin nombor satu lah. Nyadi nya kira ke pengadang ke bisi nya neh. Nya nya meh pengadang. Nyadi poin nombor dua aku pengadang ke datai ari Injil. Oh. Ha, berita manah Injil tu tadi. Pengadang ti kedua laban Tuhan nemu sebuah utai ke nyadi dalam pengidup tua, utai ti dikereja tua, utai ke delalai ke tua nadai siku orang nemu. Tuhan nemu semua utai nya. Nyadi pengadang kedua nya tadi laban iya nemu utai nya tadi dia maya tua nguing ngagai iya endang udah mayuh munyi dalam pelajar kitu semaya Tuhan. Semaya Tuhan baka ayat ke pemuka kitai tadi. Kitai ngangau ke iya ku iya, iya ninga lalu ngelepaska kitai. So poin ti kedua tadi ngasuh kitai tu tadi sentiasa nama nya begantung ba Tuhan. Ha? Ngasuh tua ngiga Tuhan, ngasuh tua datai ngagai Tuhan, ngasuh tua ngangau ke ngagai Tuhan. Lalu jaku semaya Tuhan tu tadi deka ninga lalu ngelepas ataupun nyelamatka kitai. Ha, nya meh jaku ataupun berita manah ke datai ari Injil iya ke patut dipegai tua dalam pengidup tua. Oh, manah mai ka Ti kitai meda ne lebuh kitai ngenang kitai ti takut lebuh kitai nemu Tuhan nya nemu semua utai dalam pengidup kitai. Nyadi ba dia manah mai ga point nya pastor. Endur bisi enda pengadang lebuh kitai nemu Tuhan nya nemu semua utai dalam pengidup kitai. Indah dalam bup Mazmur pun madah lambar buk kitai pun ulih dikira Tuhan. Nyadi chukup silik meh Allah Taala enggau kitai ne pia. Nyadi manah endar sekeda poin ke diberi nunya pastor. Engka Pastor Andrew bisi ke ditambah kini dia ba pelajar kitai ba hari minggu tu ngenang ke nuan endang dah nemu setiap pengidup kitai mensia Allah Taala nemu. Enti kitai meda pasal Allah Taala eh ke nemu kitai reti nya semua utai nya tadi terang magang daripada Tuhan Allah Taala nya peda kitai nih. Nyadi reti nya Salah enda salah-salah lebuh maya kitai begulai enggau orang pemesai nih. Enggai kitai tak tak sengapa. Reti nya nama aja utai ke gaga nuan Tuhan nya tadi bisi meda. Baik ke nya tawas, baik ke nya petang ditemu iya magang nadai bisi lansir kena nuan ngerayung ngelindung nuan empu enti baka nya lah. Laban Tuhan nya tadi. Tuhan iya ke nemu lalu meda kitai. Terima kasih Pastor Andrew manah endar ga sambung poin nya tadi. Ku pechaya dalam pelajar ba hari minggu tu ngingatka kitai Tuhan sigi nemu genap pekara ke nyadi dalam pengidup kitai bala peninga. Nyadi anang kitai nangi, anang kitai takut lebuh Tuhan nemu dalam pengidup kitai Tuhan nyentuk ke genap penusah dalam pengidup kitai pun ditemu Tuhan. Nyadi awakka kitai ngalih ngagai pelajar hari Selasa ke ngenangka pasal jamin pengibun Tuhan. Nyadi dalam ayat Masmur bagi 121 ayat ketujuh madah, Tuhan deka nyaga nuan ari semua utai ti jai ke. Iya deka ngibun nuan likun. Manah endar leka jaku tu Pastor Andrew neh. Nyadi bisi siti tanya ti kitai meda pelajar kitai ditu iya madahka tanya iya munyi tu. Nama sekeda chara ti praktikal ke ulih nyaup nuan ngasaika manah agi pengamat Pengibuh Tuhan ke kitai mensia, pia ku iya. Baka ni ku nuan ulih bekereja sama enggau Tuhan ngambika ulih bekereja dalam pengidup nuan? Panjai meh soalan nya Pastor Andrew. Dua iti soalan. Dua iti soalan nya dia. Nyadi nama penemu pastor senentang nya ti kitai meratika Tuhan semampai meri jamin ka ngibun kitai. Nama kini penemu pastor ke ulih dikunsi enggau kitai jamin pengibun Tuhan. Terima kasih Pastor Chan. Ya. Enti kitai meda soalan nya, tanya nya tau nyaup kitai empu lalu ngelala Tuhan nya tadi nyadika jamin kitai ne. Reti nya enti orang nyamin oh iya mesti gerenti datai tauka jamin iya datai. Reti nya kitai nadai bisi ati 2 3 agi sigi 100% ka arap jamin iya ke udah diberi iya laban iya nyaga kitai deh. Reti nya iya meri jamin enggau kitai. Ngambika kitai enda dek bejalai lurus ba mua iya. Jamin nya. Jamin nya sigi gerenti ku kitai laban leka jaku tu tadi. Iya nya jamin reti nya bisi orang meh ke tau dikarapka kitai enti lebuh maya kitai labuh lemi iya nyamin tua ngambika tua tadi ulih angkat baru lalu nyadi orang ke lurus. Iya ulih nyaup kitai. Enda ngira berapa tusah pengidup kitai enda ngira. Nama aja sebana dalam pengidup kitai. Reti nya Tuhan ku iya meri jamin ngagai kitai ngambika nuan enggau aku ne tadi ne ibuh 2 3 ati ne tadi neh nadai bebelah bagi. Lebuh besampi ngagai lebuh besampi tak iya udah meri jamin ngagai kitai nadai kebuah nuan tau irau ke iya. Betul. Laban Enti iya madah jamin iya, aku ka ngirumka melikat nuan, melikat ngagai nuan, ngintu nuan. Tentu nya tadi jamin nya tadi udah bisi. Sigi confirm deh gaga. Sigi bisi confirm iya datai mah. Aku tetarit ati lebuh pastor nyebut leka jaku jamin. Reti nya utai nya sigi guarantee, sigi mama amai. Sigi nyemetak datai. Nyemetak. Engka Pastor Lawrence bisi kini uhh tambah mimit ba utai ke disebut Pastor Andrew nya tadi senentang jamin ari Tuhan nya mamai. Ya, kitai nemu reti jaku jamin ne. Tang kadang-kadang kitai mensia tu amai pin kitai ngena jaku jamin, guarantee nya tadi. Bisi ga maya utai nya enda dekamat ataupun enda ulih dikamatka kitai dah. Ya. Ha, nya ba kitai mensia. Tang enti Tuhan meri jaku jamin nya, iya meri jaku guarantee nya, ha, iya sigi 100% nyadi. Laban iya enda bula ke semaya. Laban iya enda mungkir ke jaku iya. Ti iya meri jamin. Actually dalam pelajar kitai tu, chunto ke dalam bup Masmur nya nyadika jamin ngagai kitai Tuhan ngamatka semaya iya. Baka utai nya ke nyadi dalam pengidup sida ke nulis buku Masmur tu tadi. Ti kitai macha ayat-ayat nya ti Masmur 121 dalam pelajar kitai tu tadi. Iya nya ngenang pasal kuasa Tuhan Allah Taala, iya ngenang pasal penaluk Tuhan ngagai pengidup kitai siku-siku ti kitai meda iya dia tadi iya madah nyin nama nya iya enda ngelengkaka kitai, iya enda ngelakka kitai tepawah ari jalai kitai, jalai pengidup. Iya nya reti nya iya sigi bisi enggau kitai. Iya sigi bisi enggau kitai. Ba ayat keempat iya meruan meratika pengidup kitai. Okey. Lalu ba ayat ti kelima iya nya meri lindung fizikal, iya mega meri kitai pengelindung ari segi spiritual ataupun rohani dalam pengidup kitai. Lalu dalam Masmur 121 tu poin ti ke nangkan ke nya iya semampai semak sereta ngibun kitai. Lalu poin ti penudi iya semampai ngibun kitai ba sepanjai timpuh enggau ba semua endur. Nyadi jaku Tuhan tu ditu jaku semaya itu tadi sigi nyentuk amai. Lalu jaku tu tau dikarap kitai pia ku iya. Enti mensia nya besemaya engka ke kadang enda entu ulih 100%. Tua ngarap ke jaku mensia tu. Tang laban Tuhan besemaya, iya tau dikarap ke tua. Nyadi bala sida ke nulis Masmur tu udah nemu, udah ngasai ke pengibuh Tuhan dalam pengidup sida. Nya kebuah enti lebuh kitai belajar ke Masmur tu, iya mega tau nyaup kitai lah. Arap 100% ke pengibuh Tuhan dalam pengidup kitai. Okey, terima kasih Pastor Lawrence Banyi udah nyaup ba sekeda poin ke bisi dia. Reti nya manah endar munyi ke disebut nuan tadi Pastor ngenang Tuhan ibuh kitai kini pemindah kitai semua pia ku Pastor Andrew mega nyebut tadi. Reti nya jamin Tuhan nya sigi confirm digaga iya sigi bama amai Tuhan ngereja nya ungkup kitai mensia. Nyadi awakka kitai terus beralih ngagai pelajar kitai ba hari Selasa ngenangka Tuhan endur belindung dalam penusah. Nyadi tadi Tuhan meri jamin. Nyadi diatu Tuhan nya amai bisi lebuh maya penusah kitai datai. Kati nya amai tauka enda lagi kitai deka nyerungkai ba pelajar kitai tu. Dalam bup Masmur bagi 17 ayat 8 iya madah munyi tu bala peninga. Lindung aku baka nuan ke nyaga mata nuan empu, lalaika aku di baruh sayap nuan. Nyadi ditu ngenangka beberapa utai bisi disebut dia. Siti mata, kedua sayap. Nya mandangka utai nya dipeguna kitai mensia lebuh kitai begunaka lindung dalam penusah ke bisi. Nyadi bisi siti soalan dalam randau kitai tu pastor, iya nya ngenangka munyi tu. Tang bekeni deh Kitai deka betapi enggau timpuh lebuh penusah nuntung kitai. Lalu kitai asai ti enda meda Tuhan ngelindung kitai. Nama kebuah timpuh penusah baka tu nya ukai reti nya Tuhan nadai bisi dia enggau kitai. Nyadi kira ke bisi duit ti soalan ke dia pasal ungkup pelajar kitai ba hari Selasa tu ngambika ulih dipejurai kitai. Laban ngenangka Tuhan nya tadi endur kitai belindung dalam penusah. Okay, Pastor Lawrence. Oh, nyadi tu meh utai ti pedis laban ti agi nyambung pelajar kitai hari Senin iya ke kemari iya pelajar ke dulu gi nya neh. Ari semua segi utai Tuhan sigi bisi enggau kitai. So datai ba pelajar ke sehari tu agi meh meri kitai jamin. Tuhan nya endur kitai belindung lebuh maya penusah nuntung pengidup kitai neh. Aa nyadi tentu bisi bala kitai, kitai empu pun bisi meh maya kitai betanya-tanya neh. Lebuh penusah, lebuh utai enda betul nyadi dalam pengidup tuwa aa munyi ku tanya nya tadi, Tuhan asai ke jauh ari tuwa. Dini Tuhan tu lebuh penusah tu, lebuh aku betapi enggau penusah tu, lebuh utai beketu nyadi dalam pengidup aku. Laban kitai mensia tu tadi uhh lebih agi ti kitai udah diajar Bup Kudus arap ke Tuhan dalam semua utai. Kadang-kadang runding kitai tu tadi bisi bisi saru mimit lah. Ari segi nama, kitai mikir enti kitai nya taluk ngagai Tuhan lalu ngasika semua jaku Iya, kitai sigi lurus ati enggau Tuhan nitihka pemamai. Dalam runding kitai lebuh kitai bekenya nadai kala penusah, nadai kala utai enda betul, pemedis nyentuk ke penyakit nadai datai ba tua. Laban ko tua tu tadi Tuhan udah besemaya iya nyaga tua ngelindung tua ari semua utai nya. So reti nya ba tua tu tadi kitai selamat magang orang bukai pedis orang bukai sakit penanggul penusah ninggang orang tua tang tua enda. Nya dalam anggap ati tua tu tadi. Nyadi dia silap nya penyalah. Okey penyalah. Laban Tuhan nadai kala madah tua ka nama nya dilindung ari semua utai nya. Amai pun semaya munyi nya. Okey tang tang dalam pengamat pengidup kitai di dunya tu utai nya laban kitai diau di dunya ke bedosa tu tadi neh. Sebenar iya dunya tu dikuasa munsuh sitan. Iya sigi sedia ka ngemedis kitai. Kadang-kadang Tuhan ngelak ngemendar ku ti nya nyadi. Sakitlah kitai, penusah, pemati ke ni datai ba pengidup. kitai. Tang nama reti Tuhan ngelindung kitai ditu deh. Okey. Nyadi iya ke ngelindung kitai tu tadi lebuh maya penusah datai taja pen kitai asai ke nadai meda Tuhan bisi duduk dia enggau kitai tang dalam ayat-ayat Masmur taja pen penusah nyadi ba Raja David empu sema jaku ne. Iya tetap iya madah Tuhan bisi enggau iya dampih ai dia. Ya. Nyentuk ke madah dalam ayat nya tadi, ayat kelapan, Tuhan nya nyadika mata iya, Tuhan mega nyadika sayap endur iya belindung. Nya, nya meh iya. So gambar sayap disempama ke baka indu manuk ke ngerembap bala anak iya, ngerayung bala anak iya. Nya gambar Tuhan nya. Iya ke besemaya deka ngelindung kitai. Tang lebuh maya Tuhan tu tadi ngemendarka penusah ninggang kitai. Pia jaku neh. Ya, ya. Ya. Ukai mereti iya enda ngelindung kitai. Bisi kebuah iya ngemendarka utai nyadi ba pengidup kitai. Siti ke selalu didinga kitai pastor, iya nya leka jaku ke suah disebut orang kena ngasuh pengarap kitai nya makin mansau agi ngasuh matang agi ku orang. Engka nya salah siti kebuah kini pastor. Engka Pastor Andrew bisi penemu ke senentang nya. Taja pen dalam ayat ke disebut tadi Masmur 17 ayat 8 Tuhan ngelindung ngerayung kitai ngena sayap iya. Nyadi kati penusah ke datai nya tadi amai ulih ngasuh pengarap kitai nya ngagai siti tikas ke lebih tinggi agi ngasuh rat agi kaul kitai enggau Tuhan. Engka bisi penemu ke ni ari Pastor Andrew tau dikunsi senentang nya. Dalam penusah tu tadi kitai bisi ga pengadang. Ngena pengadang nya tadi kitai bekunsi dalam penusah. Bai ke Tuhan nya tadi bisi dia meh bisi meh penusah. Ne salah-salah baka kitai ke nemu meh kitai sakit nih. Laban nunda ko pastor tadi madah kitai idup ba dunya tu bisi pemedih lah. Lebuh maya kitai nya tadi bisi meh Tuhan dia. Ne salah-salah kitai ngibun anak kitai dia meh kitai bisi meh penusah enggau anak kitai neh. Nyadi reti nya Tuhan nya tadi ibuh iya ke kitai. Tuhan nya agi ngelindung kitai. Tuhan agi nyaga kitai. Baik ke dalam penusah, dalam pengelantang, Tuhan nya tadi sigi bisi. Laban iya udah meri jamin nya tadi dah. Ngena pengarap kitai ke bisi lalu ari penusah nya tau nempa kitai dalam dikambuh iya. Di baka enda salah-salah baka emas. Deka ditunu orang nih. Dituchi ngambika emas nya tadi tuchi tulin nih. Nyadi engka baka nya mega pengidup kitai dalam dunya tu iya ke bepengarap ba Tuhan. Iya nya ngambika pengarap kitai nya tadi tak tuchi ba menua Tuhan Allah Taala. Lebuh maya kitai kena penusah enda ne kitai nganu iya. Enda lah kitai lalu oh Tuhan nya tadi. Kitai lalu ngerunding Tuhan tu tadi udah ninggalka aku enda. Tuhan nya tadi agi bisi dia. Iya ngambuh nyepuh pengarap kitai ne nya. Okey. Okay. Terima kasih. Pengarap kitai ne tadi tau tuchi. Okay. Terima kasih Pastor Andrew manah enda penerang diberi iya senentang nya. Agi bisi tambah kini Pastor senentang pelajar kitai. Ya, nya meh ka nyebut ngambuh nyepuh nya meh ku tadi udah disebut Pastor Andrew. Reti nya ngambika kitai nya Tau nyadi ti baka duku disepuh awak ke makai agi. Tajam agi ya. Nama nya ngambi ke duku nya lebuh iya diansah tajam agi. Okey. Nyadi proses ngansah nya tadi enda nyamai. Dikansar ke ba batu pedis. Mih rajai mih iya. Tang pengujung agi iya iya tajam. Tajam manah dipeda meh tudah. Manah dipeda. Lalu bekenya mega dalam pengidup kitai. Kadang-kadang Tuhan ngemendarka penanggul, penusah, pemedis, pemerinsa, penyakit nuntung kitai ngambika nya dikena iya nempa kitai. Okay. Ngambika ari nya tadi tuai nyadi nama nya orang iya ke lebih ko jaku Melayu matang agi, tuai agi. Ya, lebih kering agi. Tegap agi ya. Tegap agi dalam pengarap. Lebih puh agi kurang. Lebih puh agi. Okey, lepas puh tu ada cukup manah ya. agi. Tajam agi. Tajam agi ya. Ha, kena ngerandang tu di dunya. Ha, nya ke patut dikingat ke tuan eh. Ukai ngasuh tua tu tadi lalu nikal nguing ke belakang tua ngagai Tuhan. Ha, ya. Tang patut ngasuh tua malik agi ngagai iya, datai agi ngagai iya. Munyi ku ajar Mazmur tu, ngangau ke agi, ngiga iya agi. Ya, reti nya amai meh leka jaku nya tadi, Tuhan nya semampai bisi enggau kitai dia. Ya, sigi semampai bisi enggau kitai. Jadi puji Tuhan. Nyadi bala peninga ti kita ngasaika tauka diatu benung bebalut enggau penusah, enda ngira engka nya pemati datai ba ruang bilik kita, penyakit kini bisi nyadi ba bala kita. Ingat, munyi ku Pastor Lauren enggau Pastor Andrew Ganya tadi, Tuhan dia bisi enggau kitai, bisi ibuhka kitai lalu utai ke nyadi nya ke bendar munyi ku Pastor Andrew Ganya tadi kena ngasuh kitai nya tadi makin tegap, makin teguh agi dalam pengarap munyi ku Pastor Lauren mega. Tang bisi ga maya Tuhan sigi amai ngelindung kitai ke nya. Ya. Bisi pemedis, bisi penusah ke patut nuntung tua enda nyadi datai ba tua laban maya nya Tuhan amai bisi ngelindung. Amen. Okey, ukai semesti iya ngelak ke semua ti nya nyadi enda. Bisi maya nyaga ngelindung tua, nyelamatka tua maya ke patut ku iya. Nya ni ku iya nya. Ya. Terima kasih Pastor Lauren ba tambah penemu nya. Nyadi kitai beralih ngagai pelajar kitai ba hari Rabu ngenangka penyaga enggau pengelepas ari Tuhan. Nyadi tu sangkut paut meh tu pasal ari jamin nyentukka Tuhan nya ngelindung ngibun kitai. Lalu tu penyaga enggau pengelepas. Dalam bup Masmur bagi 114 ayat ketiga bala peninga madah munyi tu. Tasik Mirah malik lalu rari, Sungai Jordan lalu ngetu rarat. Besai enda reti leka jaku tu tadi. Lebuh orang ke dalam bup Masmur nya ngenangka baru utai ke nyadi ba timpuh Israel menya. Tasik Mirah nya tadi dibelah dua. Sungai Jordan nya lalu ngetu rarat nyentukka bukit pen mindah. Nyadi siti soalan ditu Pastor Andrew munyi tu iya madah dalam hari Rabu. Nama sekeda bahaya rohani tauka spiritual ti ditunga kitai orang ke arap diatu? Lalu bekeni kitai ulih belajar ngarapka kuasa Tuhan ngelindung kitai ngambika kitai enda dialahka bahaya ke amat nyata bisi diatu baka iya ke amat bisi ba zaman sida penulis Masmur kelia. Nyadi kitai nemu ne ba zaman Masmur macham penusah nyadi. Okay, nyadi engka ulih Pastor Andrew meri sekeda leka penemu ba senentang pelajar kitai ba hari Rabu tu. Ya, Pastor Andrew. Enti kitai meda dalam hari Rabu penyaga enggau pengelepas nih. Chukup manah empas nya. Ya. Laban dalam segi rohani kitai nya tadi napi mayuh macam tasik mirah ka penusah ke besai. Orang Israel kelia iya meraka tasik ni. Meraka sungai. Tuhan nya tadi ulih ngetu ka sungai nya berenti ne. Baka orang ke ditekat orang. Ya. Lalu tak ngetu sungai. Nyadi enti Tuhan nya tadi ulih ngetuka batang sungai iya ke dipelaka bala orang Israel kelia. Dalam pengidup rohani kitai mega bisi penusah iya ke ditapi kitai. Pengidup kitai nya tadi tau tebantut enti bisi penusah. Tang enti kitai nya tadi, kitai ngumbai penusah nya tadi tau ngemantutka nama nya tadi tau nagang. Ngemansangka pengarap kitai. Tang Tuhan madah enti penusah nya tadi bisi nuntung orang Israel kelia, diatu ulih meh Tuhan Allah Taala ngetuka penusah rohani pengarap kitai eh ke nanggul kitai ke nuka ko nih. Asal kitai nya tadi ngentakka pengarap kitai ba iya laban iya nya tadi endang bisi. Penyaga kitai lalu iya mega ngelepas kitai. Tuhan Allah Taala ulih nagang batang sungai iya ke besai, iya ke rarat, iya ke diperaka orang Israel kelia nih. Tuhan Allah Taala mega bisi meh enggau kitai ke diatu. Laban Allah Taala iya ke nyuruh Tasik Mirah nya tadi ngetu. Ulih belah dua. Petara iya ke diatu. Iya ke sama. Iya ke selalu nyaup orang Israel kelia dalam penusah pengidup pengarap kitai. Gelumbang. Pengidup kitai, penusah iya ke nekul pengarap kitai. Ulih meh Tuhan ngelarika nya neh. Amin. Laban iya ke selalu nyaup lalu nyaga kitai dalam pengarap. Asal meh kitai nya tadi tak ngepun lalu ngemunka pengarap kitai nya tadi iya ke ngengkah laban garanti nya tadi udah bisi neh. Jamin dah. Nengkah ke dia meh kitai pengarap kitai ngambika Penusah enggau pengidup iya ke ditapi kitai ke diatu pen ulih meh Tuhan ngelarika nya. Ya, terima kasih Pastor Andrew. Manah nar penerang nya tadi. Ti nya taja pen kitai ba dunya ke mayuh cabaran diatu ne Pastor. Tuhan nya mengkang bisi dia. Lalu chunto ke suba pen dipandang Tuhan. Engka Pastor Loren bisi tambah kini ba senentang Tuhan nyadika penyaga enggau pengelepas kitai. Ya. Ya. Au kebuah Pengalaman sida Israel nya dikenang ditu. Laban nya tau nyadika pelajar agi kitai lah. Ngenangka sida iya ke dibai Tuhan pansut ari menua Ejip kelia munya uhh lalu betapi enggau penanggul uhh baka Tasik Mirah, Sungai Jordan, bala bukit-bukit ke besai ngelingi sida. Tang ukai semina nya aja penusah sida pastor. Nya semina mimit pelaba aku. Bisi ke digagai sedadu, bisi macham penusah munsuh datai. Gagai sedadu Ejip agi da belakang. Dalam rantau jalai sida munsuh ngachau sida semua. Nyadi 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 nya tadi Tuhan ngelepaska sida ari semua nya. So tu Ari segi spiritual, ngelambangka pengawa Tuhan Jesus iya ti ngelepaska kitai. Ba baka kuasa Allah Taala suba, iya ke ngelepas nyelamatka orang Ejip, eh ukai orang Ejip, orang Israel. Okey. Nya mega nyadika jamin Tuhan mega bisi bekuasa ngereja barang utai ke patut kenu ku iya dalam nyelamatka kitai. So reti nya kitai enda patut kakang arapka Tuhan dalam pengidup kitai laban iya mega ulih nyelamatka kitai dalam Jesus Kristus ke nyelamatka kitai. Nyadi semua utai nya baka Tasik Mirah, Sungai Jordan nya tadi. Utai ke udah digaga Allah Taala empu lalu poin ke penting dikinga kitai, Tuhan Allah Taala nya masih berkuasa atas semua-mua utai. Amen. Ya, iya tau nagang tasik, iya tau nagang sungai. Bukit ulih mih mindah ke ari tua. Apalagi penusah kitai. Apalagi penusah kitai. Apalagi okay? penguji dalam pengidup kitai. Nepiak pasal tu. So ba bahaya iya anang kitai baka orang Israel kelia kekadang lupa ke kuasa Tuhan ke udah ngiring pengidup sida. Kitai pin nyu takut meda tasik, takut meda gunung, penusah ke nuntung tua. Datai ke tua nyu enda ingat ke kuasa Tuhan dalam pengidup tua. Amen. Terima kasih Pastor Sandro enggau Pastor Loren Banyi ba penemu nya manah endar penerang pelaba aku nyangkut endar enggau pengidup kitai diatu. Nyadi enggau randau kitai ke penudi ba hari Kamis enda berasai nyau datai di ujung ke kitai tu. Ngenang ke saup ari Kaaba. Suba zaman Israel Tuhan nya enggau sida dia. Nyadi diatu Bup Kudus madah Tuhan nya di serega din. Indah sampi kitai meh mega madah Allah Taala kitai di serega. Nyadi dalam bup Masmur bagi 20 ayat kedua bala peninga yang madah pengitu. Awakka iya ngirumka tulung ari rumah sembiang iya lalu nyaup nuan ari Bukit Sion. Nyadi ti dikira nya tadi siti jarak ke ukai ulih dikira kitai ngena sukat mensia. Chukup jauh ba tu tadi. Nyadi soalan dia ditu Pastor Lawrence yang madah munyi tu. Tang nama utai ke ulih dikereja Tuhan ari serega ungkup kitai mensia? Lebuh kitai besampi nama utai ke ulih dikereja Tuhan? Laban dipeda baka jauh endar Allah Taala nyadi serega din. Nyadi kati penemu nuan pasal senentang tu? Enti kitai nyu ngingat ke guna Kaabah nya neh ataupun dalam salin Bup Kudus Iban nya rumah sembiang kadang disebut sida langkau sembiang iya ke dikena orang Israel kelia lebuh sida iya ke pindah okay lalu dia maya sida iya ngentapka diri dini-dini sida ngentapka diri rumah sembiang iya ke digaga ari langkau kain nya tadi pin didirika sida iya. So kadang rumah sembiang kadang disebut langkau kain dalam salin Iban nya. Okay. Nyadi nya uhh nama nya ngelambang ke Tuhan bisi selalu enggau sida iya. Okay nyadi ti kitai merati ke semua servis ke nyadi dalam rumah sembiang nya kelia. Okay bala sida imam ke nyemelih ke bala kambin darah nya dikena nyadi ke genselan kena ngampun dosa. Kitai nemu semua nya nunjuk ke ngagai Jesus Kristus iya ke ngereja pengawa imam besai de kabah de serega. Nya alai lebuh Jesus udah nembuka pengawa iya di dunya kelia, iya lalu pulai ke serega lalu dalam pengeretian kitai iya diatu bekereja dalam rumah sembiang. Iya ke di serega laban nyin rumah sembiang ke original. Iya ke di dunya kelia digaga Moses nya nyadi ke model iya iya ke nitih ke iya ke di serega din. Okey nyadi baka nya mega pengawa ke dikereja bala imam dalam kabah di dunya tu kelia nya mega ngelambangka pengawa ti dikereja Jesus ke nyadi Imam Besai kitai di kabah menua serega. Lalu tanya nya tadi, baka ni ko Jesus ulih nulung kitai ari serega ari serega nyin sedangkan kitai di dunya tu iya ke penuh enggau dosa. Iya ke penuh enggau dosa tu nama utai ulih gaga ari nyin. Ya. Okey. Nyadi baka iya ke udah ngaga pengawa ke dunya tu suba mati atas keluarga nya fasa pertama. Fasa kedua tu iya nyambung pengawa iya diatu deka bah menua serega din. Nembu ke pengawa iya bedau tembu ke ditu tadi nya bahagian pertama din bahagian ti kedua. Lalu ba kabah di serega din nama utai digaga iya. Ti kitai meda dalam pelajar Masmur kitai tu. Masmur 14 ayat 7, Jesus nyediaka selamat, keselamatan, nyelamatka kitai. Okey, ba ayat Masmur 27 ayat 5, iya nyelamatka kitai ari penyai. Semua nya agi ulih dikereja, nyediaka utai ti diguna kitai. Lalu iya ngarika sida ti nadai bedaya. Iya nyadi pengari kitai din. Nyadi seruan kitai, nyadi pengentara kitai. Lalu iya mega, ku Masmur 68 ayat 35, iya nya ngeringka kitai, reti nya nyukung kitai. Amin. Okay, iya nyukung kitai, iya ngarika kitai, nirika kitai. Laban ti kitai meda gambaran Bup Kudus, Kitai tu dituduh orang bedosa. Kitai tu sigi ditekanka munsuh kitai Sitan, orang ti bedosa lalu enda patut selamat. Okey. Tang Jesus ngeri ngeringka kitai. Iya ngarika kitai. Ukai semina iya nya lawyer, iya ke uhh ngambi kes kitai ba Ba mahkamah. Ba mahkamah surga. Iya mega pengari kitai. Ba jaku pengari nya penting tadi. Okey. Iya bediri dia laban tua enda dia. Nyadi reti nya beketu ti nama tua nya tadi disebut lebuh maya bichara kati ku sanu anak sanu. Patut enda orang tu selamat. Enti nitihka penyalah tu dia nadai jalai tua tau selamat. Tang Jesus meda enda ku iya. Iya tu nembiak aku, kaban aku, menyadi aku. Iya pechaya ke aku. Okey. Nya reti iya nya ngeringka kitai. Amen. So ari nya iya nya tadi pengari kitai di serega. Semua nya dikereja di kabah dia nya. Manah mai ke diterang nuan tadi pastor ngenang ke semua ke lima-lima poin sebut nya tadi sigi dipeguna kitai mensia amai nya pastor. Selamat lebih agi maya utai ke datai dalam pengidup kitai. Tuhan nya sedia ngeringka kitai. Engka bisi penemu ditambah ari Pastor Andrew iya ke ulih ngenangka agi, ulih nerangka lebih panjai agi uhh sekeda penemu ke bisi disebut Pastor Lawrence tadi. Ngenangka selamat, ngenangka uhh ari penyai uhh utai ke peguna kitai. Pastor Andrew. Terima kasih Pastor Chan. Kena nampung nya, nya utai ke digaga Tuhan Yesus ngagai kitai nih. Ya. Bah nama tanggung pengawa kitai empu. Ya. Bisi ke tanggungjawab kitai. Bisi ke tanggung pengawa kitai taja pen Tuhan Allah Taala munyi ko pastor nya tadi udah disebut udah dirintai enggau manah. Bagi tugat bagi Allah Taala bagi udah. Tua. Bagi tua iya ke arap ngagai Tuhan Allah Taala. Bah kini ke penunga tua dalam penusah enggau pengidup kitai. Tuhan nya udah ngaga meh nya ungkup ungkup kitai. Tang tanggung pengawa kitai enda enggai nyadi te kitai temu diau aja jenuh aja nih. Tang utai ke patut digaga kitai iya nya kitai ngaku dosa kitai kin ke ngagai rumah sembahyang enti orang Israel kelia ngagai rumah sembahyang nih. Diatu pen agi meh kitai ngagai rumah sembahyang Tuhan Allah Taala lalu anang ngelengka ke tempat nya laban tempat nya tadi kira ke endur nuan mandang ke tanggung pengawa nuan Tuhan Allah Taala udah ngaga nya ungkup aku tang diatu tanggung pengawa aku datai meh ngagai rumah sembahyang Tuhan Allah Taala. Lebuh maya kitai enti sembahyang anang ngelengka ke nya pengawa nya enda ulih dilengka nuan. Laban pengawa nya tadi tu pengawa tanggung pengawa aku iya nya datai ngagai rumah sembahyang Tuhan Allah Taala. Lalu anang lengka ke nya laban nya udah tanggung pengawa nuan. Tuhan Allah Taala udah ngampun kitai tang tanggung pengawa nuan datai ngagai iya. Ari pedosa ari pengidup kitai. Nyalai nya kebuah Allah Taala tu deh lebuh maya nuan datai ngagai rumah sembahyang dinga iya ka. Lebuh maya nuan sembahyang dinga iya. Iya ka ngelindung nuan. Nyalai dalam buku Mazmur nya nyerungkai semua utai ke gaga Tuhan Allah Taala tang mega ngerungkai utai ke patut digaga nuan iya ke arap ngagai Tuhan. Okay, terima kasih Pastor Andrew. Engka bisi ke penudi ari Pastor? Bisi siti tu dalam pelajar kitai tu neh. Nak nambah ke ngagai Pastor Andrew tadi ukai semina kitai tu tadi datai besembahyang pia. Tu Tuhan udah nyedia ke semua utai iya ke dikena iya nyelamatka kitai. Tang kitai siti leka jaku ke penting amai kitai enda tau enda arap. Pechaya tauka arap ke iya. Bisi Ellen G. White nyebut ditu ba pelajar ba hari Jumaat tu neh. Allah Taala ku iya deka ngereja mayuh utai besai ke sida ke arap ke iya. Kebuah sida ke ngambu diri arap nya nadai pengering ke lebih besai laban sida arap arap amat ke penemu diri empu lalu enda meri Tuhan peluang mandangka kuasa Iya ngarika sida. Iya deka nyaup sida nembiak ti arapka Iya dalam setiap kecemasan enti sida manggaika pengarap sida ba Iya sereta taluk ngasika Iya. Dalam dalam reti tu disepi aku neh, Tuhan sigi besedia ka ngereja semua pengawa ke besai nya tadi nyelamatka kitai, ngelepas kitai, ngelindung kitai. Okay. Tang kebuah kitai suah enda ngasai ku ti nya dalam pengidup kitai ku iya laban kesatu kitai tu tadi selalu amat ngarapka penemu diri empu, kuasa diri empu. Lalu enda arap ke Tuhan enggau enggau chukup. Nyadi enti kitai arap ke Tuhan enggau chukup aaa dia kitai deka meda semua utai tu tadi Dekamatka Tuhan dalam pengidup kitai empu. Terima kasih Pastor Loren ba tambah penemu nya tadi. Nyadi aku pechaya dalam pelajar kitai ke betajuk Tuhan ninga lalu nyelamat ke kitai neh. Nya siti utai ke nyata bendar laban ari berengkah ari pelajar hari Minggu nyentuk ngagai hari Satu, hari Isnin ari pelajar hari Minggu nyentuk ngagai hari Isnin nyentuk ngagai pelajar kitai ba hari Jumaat. Endang nerangka ngagai kitai bala peninga. Tuhan nya tadi endang sedia deka nyelamatka kitai. Ke paling penting poin ke disebut Pastor Andrew enggau Pastor Lawrence tadi, arap lalu senurutka Tuhan, datai ngagai rumah Tuhan, nya nyadi tanggungjawap kitai, tanggungpengawa kitai nyadi orang ke arap. Ukai semina kitai ngelakka bagi Allah Taala ke bekereja ungkup kitai, enda pia ya Pastor? Tang mega ngasuhka bagi kitai mega patut dikereja kitai nyadi nembiak Tuhan. Aku deka ngujungka enggau siti tulis Ellen G. White dalam bup Step to Christ ke madah Dalam lambar 100 iya meda, Jaga pengingin, pengaga kita, penyinu, pengirau sereta penakut nuan di mua Allah Taala. Nuan enda mudah ngemeratka Tuhan, nuan enda mudah ngelelakka Iya. Iya ngitung penyampau buk ba pala kitai. Tuhan ke penuh laban penyiru enggau pengasih, munyi ku bup James bagi 5:11, Pengasih Tuhan mudah tetegu ba pemedis ti ninggang kitai lebuh kitai sebana ngagai Iya. Baik meh ngagai Tuhan ba semua utai ti ngasuh nuan tusut runding. Nadai utai ti kelalu besai ungkup Tuhan ketegal Tuhan ngaga dunya. Lalu nadai utai ti ulih mempang pengelantang ari Tuhan ke diberi ngagai kitai. Nadai bagi dalam pengidup kitai ti enda ulih dibacha Tuhan. Lalu nadai pengirau ti kelalu berat ti enda alah diserungkai Tuhan bala peninga. Lalu nadai penusah ti kelalu besai ti ulih ninggang nembiak Tuhan ti pemadu mit. Nadai penusah ti ulih ngachau runding kitai, nadai pengaga, nadai sampi ti pansut ari mulut nuan ti enda diperatika Allah Taala kitai ti di serega. Lalu semua nya bala peninga dikerinduka Tuhan megang ungkup kitai. Nyadi awakka Tuhan merekat genap bala kitai baka ke sehari tu bala peninga. Nyadi kena kitai nutup randau kitai dalam sekula Sabat kitai sekali tu, kitai minta Pastor Andrew awakka ngulu kitai dalam sampi penutup. Okey Pastor. Okey. Aram kitai sampi. Tuhan Allah Taala Petara Apai kami ke diau dalam serega. Terima kasih ke pelajar sekula Sabat kami ke sehari tu. Iya nya madahka kami Tuhan lebuh kami ngangau Tuhan mendingka kami. Tuhan nyadika penyaup kami. Tuhan iya ke selalu nemu lalu ngelala kami. Tuhan udah meri jamin enggau kami. Tuhan udah ibuhka kami lalu Tuhan udah ngaga semua utai. Tuhan tanggung pengawa kami ke diatu ngambika Roh Kudus nuan Tuhan tau nulung kami. Ngambi kami selalu datai ngagai nuan dalam pengidup dalam pengarap kami tiap-tiap hari. Berekatka semua pelajar iya ke udah didinga udah pelajar kami Tuhan. Kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Yesus iya ke nyadi juruselamat semua kami. Amen. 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 Okay, terima kasih Pastor Lawrence enggau Pastor Andrew Ganya udah nyadika panel kitai ungkup randau minggu tu. Jadi bala peninga munyi ke baka selama kitai deka betemu baru begulai baru dalam pelajar begulai belajar sekula sabat kitai ungkup minggu baru. Jadi engkah ke reminder engkah ke pengingat ba telefon ba kalender kita ba jam kita ngambi kitai lalu betemu baru minggu baru ba pelajar ke bukai. Tuhan merekat kitai semua. Amen. Amen.